Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syelelika mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 21 mwei wa katano mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. And I want to say, without fear of any contradiction, for those of you who are visionless, you will not divide our nation using ethnicity. Rigathi Gachagua kũendeea kũvũthĩĩw'a aiwetwa ta ũkũendeesya siasa sya ũkavila. When you're in government, you can no longer continue to enjoy that privilege of saying, "I'll do, we shall look." Your work as government is to do, not to promise how you are going to do. Ndindi Nyoro kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kwenda kũvũthĩĩsya mũsukumo wa kũtheesya mathooa ma mauta. As we talk, ĩ gadget wingĩ mbake, na nĩtũetie, nĩtũuie masini ĩtawa CT scan, nĩ ũiwe, na twĩna masini ĩngĩ ya MRI, nĩ ũiwe. Ekali ma Matuu kũĩkĩĩthĩw'a ũiiti mwaĩlu ĩtina wa sivitalĩ wa Matuu Level 4 kwambatw'a nginya wa Level 5. Kĩng'ang'i nyie nĩ vaa Mũngũnĩ. Ĩ kana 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 kĩrathi. Kana kana alĩkĩte no kĩng'ang'i Mũngũnĩ. Na wia kwĩvũĩla Ilengi Kitui kya Ĩtheo, mũndũ mũka ũmwe avithũkĩwa na kũawa nĩ kĩng'ang'i ũsĩnĩ wa Athi. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda. Nĩnaũthokya twambĩlĩlye na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kana ve amwe silikalĩnĩ meũsiĩĩa kĩthito kya kũola vei wa mauta Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kana ve amwe silikalĩnĩ meũsiĩĩa kĩthito kya kũola vei wa mauta? Ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube nĩtwĩtha tũyosa ũsũngĩo waku. Na ĩndĩ tilike nthĩnĩ wa vilingi, President William Ruto e mũamba na atongoi kuma ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ ungu wa silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based nĩmaendeea kũvũthĩĩsya mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kĩla meũweta ta ũendeesye siasa sya ũkavila na sya kũmwĩkĩa mwene nthĩ mũisyonĩ kwa kũtangaasa mũũngamo wake. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wambĩĩa ndambũka ya mĩthenya ĩtano kauntinĩ sya kĩsoanĩ, President William Ruto nĩwaweta kana Rigathi Gachagua nĩwe waĩlĩte kũtũlwa mũtĩ nĩ kumana na kĩkw'ũ kya Minnie Rachel wa Ndeto. Ĩngĩ yu atongoi aya nĩmaendeea kũthingĩlĩĩla kana nĩmeũkwatĩanĩa nĩ kana kĩla mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya avikĩe ũkwata maendeeo. Angelina Musee ena maũvoo. Aineena ĩtina wa kwambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtano kauntinĩ sya kĩsoanĩ na ĩla yambĩĩsye vaa kauntinĩ ya Mombasa, ainengane mavalũa ma itheka kana title deeds, President William Ruto nĩwaendeea na kũmũkonĩa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua na siasa sya ũkavila na ila ũkũweta kana nĩsyambĩĩisye kũmaany'a ene nthĩ na kũete nduuthĩ isionĩ. And I want to say, without fear of any contradiction, while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya. Ruto nĩwaelesye kana Gachagua nĩwe waĩlĩte ũtũlwa mũtĩ kwa kĩkw'ũ kya Mwini Rachel wa Ndeti nĩ kumana na siasa syake sya mũaanĩko na kũmaweta Akenya ala makũmĩkwata mbau silikalĩ ta avunyani anene. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka Mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja, mtajibu. Ũneeni wa President William Ruto nĩwakwatwa mbau nĩ atongoi kuma ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ na ala me ungu wa silikalĩ ya broad based, maimakũlya Akenya maikaetĩkĩle kũlulutĩkwa nĩ Rigathi Gachagua. Wale wenye upinzani hawana ajenda yoyote ya mpwani. Hawana ajenda ya ardhi, hawana ajenda ya bahari letu, hawana ajenda ya barabara zetu, hawana ajenda yoyote ya mpwani. Wakija hapa ni kelele, kelele, Ruto hivi, Ruto vile, Ruto kule. Akatatua issue yetu ya mashamba nani? Tumpende tusimpende? Tumsaidie tusimsaidie? Tumbebe tusimbebe? Na kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni noma. Tatizo la William Samoei Ruto, William Samoei Ruto is not a political snake ambayo kwamba ulimi wake unatoka kuzungumza chuki. That is where his problem is. And if that is what will cost him his popularity, we as the lieutenants of the people of this country and as ODM partnering with UDA will soldier on. Kila wakiuza chuki, tunaleta mapenzi. Nĩmaelesya kana nĩmakũendeea kũthũkũma me mwamba nĩ kana kũete maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o na kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩĩa kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwenda kwonzya mũsukumo wa kũtheew'a kwa mathooa ma mauta. Aineena na andĩki ma maũvoo, Nyoro eweta vandũ va maovisaa ala meũkonw'a nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta matethye ene nthĩ maendeeye na kũlĩthya, na vai na wĩkwatyo wa ene nthĩ kũolelwa mũio ũsu wa ngalama ya mĩkalĩle. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwumbũlaa kana vena mũvango wa silikalĩ wa kũendeea kũmĩthya ngoo na kũlea kũtheesya mathooa ma mauta. Nyoro waneena kĩĩ masaa mavũthũ ĩtina wa ovisi wa clerk ya mbunge ya katĩ kũsũngĩa valũa ũla ũnaandĩkĩte ayenda ayumbe metwe kuma ũthyũmũonĩ woo na kũsyoka maneenanĩsye ũndũ matonya kũola koti mwingĩ ũla ene nthĩ methĩĩtwe maiĩva yĩla mekũthooa mauta. We have given very credible alternatives on how we can reduce fuel prices. I want to request the people in government, muache kukaushia Wakenya vichwa, tafadhali. Because it is not a matter of if, it is a matter of when you are going to reduce fuel prices. So it is high time muache kuzungusha Wakenya ati kuna vitu mnaongea hapa, conversations. Conversation is to bring down fuel prices. And ultimately, some of the measures have to come to parliament. Nyoro eweta kana yu ti ĩvinda ya silikalĩ kũendeea kũmatha ene nthĩ kana nĩ kũthĩnĩkĩa mathooa ma mauta, ndĩyaĩlĩte kũmatheesya mathooa asu ĩtekweteela. Mimi nataka niulize serikali. Naona watu wa serikali nowadays they are moving from one TV station to the other, giving shows and press conferences. You cease from the privilege of promising when you join government. When you're in government, you can no longer continue to enjoy that privilege of saying, "I'll do, we shall look." Your work as government is to do, not to promise how you are going to do. Kavindanĩ kau, mũyumbe ũũ nĩwakũlya ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa ũkui ũndũ ũmwe na Akenya kũsukumĩsya mbunge moo masyokethye mbungenĩ ĩsu na maineenanĩsya mawendekethyo make. The government of Kenya took an illegal loan using the fuel levy that I'm proposing to reduce. And because I know they may want to play games, I have also today written to Parliament with an intention to reduce excise duty on fuel by around 9, 7 shillings, so that wakianza kuleta maneno ya sarakasi na ile 7 shillings wamefanya securitization, I also produced another alternative. And I am hopeful that we are going to do this in record time, because my reasoning is one: we either spend money in reducing fuel prices now, or the economy is going to suffer in many more multiples of the money we would otherwise save through the spiral effect. That is my intention. So I'm requesting them wapigie simu wabunge wao wale wako serikalini, waunge mkono mapendekezo yangu. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Kyama kya National Economic Development Party, NEDP, nĩkyaveie ĩtheka ũneeni wa kana kĩkwata mbau ũkaliko wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ũsakwaninĩ twathi kũu kĩilũlũmĩlĩlya kĩyũngamĩtye kana kĩyũngamĩtye ta kyama kũtetea Akenya na kũmakomboa kuma mĩnyololonĩ ya ũkwati mũthũku ungu wa silikalĩ ya oyu ya President William Ruto. Aineena kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnengane ĩtangi na masinĩ sya kũthambya ngalĩ kwĩ ngwatanĩo ya atwai ma mota sya bodaboda sokonĩ wa Emali, na ũla wa Mulala Mwelu Mwandiku nĩwaumbũla kana kyama kĩu kĩyĩthĩwa kĩyĩũngamya mũteti masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident, na ethĩwa kana kĩyĩthĩwa kĩikwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Mwelu Mwandiku wĩneena nĩwaleana na ũkĩ wa kyama kĩĩ kya NDP kwĩtha kĩikwata mbau silikalĩ ĩweta kĩeleelo kyakyo nĩ kũmina mathĩna ma ũkwati ĩla nthĩ ya Kenya ĩsĩlĩte ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. Vau weta kyama kĩĩ kĩkũũngamya mũteti ona wĩva masembanĩ va kĩvĩla kya ũpresident va nthĩ ya Kenya. Na we ethĩwa ĩkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka twathi. Nyie nĩũngamĩte na kyama kya NEDP kya Mike Mbuvi Sonko, Mũkamba wenyu. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kana Sonko asaitĩaa kĩla vandũ. Ona nde ũkabila, ũkamwĩw'a Kisumu, ũmwĩw'e Mombasa, ũmwĩw'e kĩla vandũ. Nĩkwĩthwa ithyonthe twĩ Akenya, lakini twasyoka vaa kwa mũsumbĩ, ekai nĩmũtavye, vaa tĩemea vau Kalonzo. Mayendaa na mapepo. Na kĩla kĩngĩ ngwenda kũmũtavya, andũ ala ngũvĩnzana namo nĩmeũkĩla makatavya syana syakwa ila ninyw'ĩ, kana makatavya ene nthĩ, makamwĩa Sonko nĩ project ya Kasongo. Sonko nĩ mũndũũme, na ndesa ũtw'ĩka project ya mũndũ. Vaa ĩũlũ tĩemei vau. Aũme tĩkatata kwasya Kalonzo, tũkaema support Kalonzo, tũkĩta kũtw'ĩka andũ ndia. Tũtw'ĩka andũ nyaũ? Lakini vaa nthĩ nĩkwĩthĩwa andũ mosaa certificate, mũndũ akekĩa mũvuko ĩkatw'ĩka ya ng'ũndũ. Yu neo namo mavu ala angĩ ma iveti nĩmasyaie. Mwenda kwĩkwata. Ona iveti ingĩ sisya atongoi. Nũndũ ũla andũ mambe kwĩvetanga nĩ kana nasyo syana sitũ ila ingĩ ilike imindonĩ. Na mũndũ oko kwĩ andũ kose kĩndũ kĩetetwe nĩ mũtongoi. Mũndũ ũsu akĩta kũũkenga. Mwelu aikosoa kĩla waweta nĩ ũteleva mũthũku wa nthĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wa President William Ruto ũla waweta ethĩĩtwe aivinyĩĩa Akenya. Aitalany'a maweku mĩvĩanĩ ya ũiiti, kĩsomo na ũyu mĩtũkĩ mathooanĩ ma ĩũlũ ma mauta vala wenda silikalĩ kũtheesya na kũveta koti wa nthantha ĩũlũ wa yĩana wa VAT mautanĩ. Na silingi 7 sya road maintenance levy ila syongelilwe mautanĩ mwakanĩ wa 2024. Nĩikũlya silikalĩ atĩ matheesye mauta. Nũndũ eka ngũtavye, ve ĩla 7% mekĩie ya road. Mavetange na maikĩa zero rating. Kwona mauta mathea below 200. Yes, yes. Nĩkwĩthĩwa oyu inyw'ĩ mũthũkũmaa na mota, na mauta mambata, ona wĩthĩa ona lĩu nũkwambata. Yes. Kĩla kĩndũ nĩtũũkũlya silikalĩ ĩtheesye, matwĩie makatheesye syĩndũ, matheesye. Yes, lakini va kwa mũsumbĩ, temea va. Na mũndũ ũla ũkwĩsa kũthi atangasĩte amũkengete Mwelu wa Mwandiku nĩ two term. Hakuna kitu kama hicho. Hapa ni one term. Nye, ĩthe wakwa kĩsiasa etawa Kalonzo. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa mota sya bodaboda sokonĩ wa Emali, Patrick Mutwĩw'a. Hii issue ya mafuta inatukandamiza vibaya sana. Sisi tunaona vibaya. Sisi tunategemea hii sekta ya bodaboda ambayo pesa yake yenye inaingia ni kidogo sana. Sisi hubeba watu wa 50 bob, 100 bob, 150. Hakuna mahali ambapo tunapata pesa mingi. So hii mafuta venye imepanda inatuletea shida. Pikipiki zetu ni za loan. Tuko na watoto ambao tunafunza. Tunahitaji kulisha bibi nyumbani. Tunahitaji kupeleka watoto shuleni. Na mambo zingine wazazi nyumbani wanatutegemea. Kwa hivyo unapata hii mafuta ikienda juu, expenditure kwetu inaenda juu sana. Kwa hivyo tunaomba rais wetu, pia national chairman wetu Bwana Mudavadi, tunakuomba hii issue ya mafuta bana, tuongeleeni ishuke kidogo, at least mapato kwetu iongezeke kidogo. Mwelu aneena kĩĩ kavindanĩ kala wanengane ĩtangi na mashinĩ ya kũthambya ngalĩ kwa atwai ma bodaboda sokonĩ wa Emali. Ĩtina wa kũtongoesya maseso ta aa mũsyĩnĩ wa Makĩndũ na Ngumo syumwa ilĩ mbĩtu. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa kwa kũtheesya etwa Mwelu Mwandiku, na ĩndĩ aisye ethĩwa ai, kana ayũngama na mũndũ Stephen Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2020. 27. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, atongoi ma kĩũteti vaa Kenya nĩmendekaa kũia mĩvaka ya kĩũteti ũtee na maũndũ ma maendeeo na kũeka kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ kuma silikalĩnĩ ya katĩ na ila sya mũtiũũko. Nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwovi Mwangangi, ũmwe wa ateti kũya Matũngũlũ, ũla aineena kĩsionĩ kya Katheka, waweta kana mĩsingi ya kĩũteti yĩthĩĩtwe ĩituma isio mbingĩ iitiĩlwe ĩtina kĩ-maendeeo. Vaa ainengane ngelekany'o na lelũ wa kuma Kangundo kũthi Ilovi, ũla ũtũmĩkaa mũno na ndwaaĩsa kwaamw'a ta malelũ ala angĩ manene, aikũlya President William Ruto kũlilikana kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa lelũ ũla wĩvo wĩ mũtheke na ũetae mbanga mbingĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. James Mwangangi aweta kana ĩvindanĩ ateti maendee na ĩũmbany'a kwĩvasya mwene nthĩ, ene nthĩ maĩlĩte wa me metho na kũeka ũsakũa atongoi ala meũvĩngĩĩsa maendeeo isionĩ sya ndũanĩ, kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ na ila sya kaũnti. Nũndũ nĩnĩsĩ tũkĩte 2027, nĩkũlya ene nthĩ yu methe me oĩ. Andũ ala onthe meũvĩnga maendeeo mekĩla tosakũa isionĩ. Andũ ala onthe mateũsapoti maendeeo, mokĩla makaũkĩla mayambĩĩa ũvũa maendeeo. Mũikatate ũmanenga ivĩla. Tũikatate ũsakũa andũ mĩsinginĩ ya kyama. Kũnĩa mũtongoi ũla wĩsĩ ũkũperform. Kũnĩa mũtongoi ũla wĩsĩ nĩ performer. Nĩ kana tũkĩlye kĩsio kitũ. Twĩ 50 kilometers kuma Nairobi. Na maendeeo vaa nĩmatatiwe nĩ maendeeo vaasa mũno. Lelũ witũ wa Kangundo Road nĩ lelũ wĩ na myaka mbingĩ, weekiwe 1972, na no single. Lelũ ũsu ndwaesa expoundiwa ona vanini. Lelũ ũsu ũwaĩte andũ aingĩ mũno, potholes. How can a pothole ĩtonya kwĩkala myaka ĩlĩ ĩtaripewa? Tĩkũlya nĩ kenda andũ ma Matũngũlũ ithyĩ nĩtũsapotete silikalĩ. Ayenda President William Ruto kũendeea na ũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa ũndũ wa mĩlati ya kĩ-maendeeo. Nĩwenda ĩngĩ atongoi ma kĩ-ũteti kwambaĩa ũteti ũtee ĩla ũsakũani wavĩta na kũthũkũma mwene nthĩ vate kũvĩngĩĩsa maũndũ ala maĩle ũtethw'a. Nĩkwĩthwa nĩtwĩkwona mũsumbĩ aĩ na equal distribution of resources, despite kwĩtha ona tĩtaakũna kula mbingĩ, mũsumbĩ nũetete maendeeo Ũkambanĩ kĩla vandũ vonthe. Nĩkũlya atongoi maitũ ala asakũe, ĩla kwĩ na mĩradi ya maendeeo mũkoka, nĩ kana ũkethĩa nĩtakwata silikalĩ moko, na ũsakũani wamina ũthela, ũsakũani wĩthaa wathela. Ve saa sya kĩla ũndũ, ve saa sya siasa, na ve saa sya ene nthĩ kũthũkũmwa. Yu nĩ saa sya mwene nthĩ kũthũkũmwa. Na twasisya in Kenyan history, vai ĩvinda taaĩthĩwa Ũkamba na malelũ vakuvĩ 10 na maendee na ĩkĩwa lami. Nĩ kumana na kĩĩ vala wakany'a ateti ĩũlũ wa ũtũmĩa mĩsingi ya kĩsiasa kũvata mwene nthĩ maũndũ ma maendeeo kana ũthũkũmi. Kwoou andũ ma siasa, tũiai siasa ũtee na tũisupport silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ. Twathi agriculture sector, nĩtũkwona maũndũ ma agriculture Ruto nũsingatĩĩte. Maũndũ ma fertilizer, maũndũ ma kaawa, maũndũ ma waiver nĩtũnakwatie. Kwoou nĩkũlya atongoi, tũie mĩsingi ya siasa ũtee na tũisupport silikalĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ekali ma wodi ya Matuu nĩmaĩkĩĩthĩw'a ũiiti mwaĩlu kumana na kwambatw'a ndĩvĩ kwa sivitalĩ wa Matuu Level 4 nginya Level 5. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya mathiko kũũya Matuu, MCA Judas Mbili Ndawa nĩwathingĩlĩla vata wa kwaĩlya masivitalĩ vaa Kenya nĩ kana kũvikĩĩa ũiiti wa mĩtũkĩ na wĩ mwanya. Ndawa nĩwaelesya kana kũminũkĩlĩlw'a kwa mũlati wa sivitalĩ wa Matuu Level 5 nĩkũũtuma sivitalĩ ũũ wĩthĩwa na wing, kana wing yĩ mwanya ya kũndũ kwa nzeve na sya X-ray ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu. Ben Mũsowe na maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko, Ndawa nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma Matuu kwaĩla kwa ũiiti sivitalĩnĩ wa Matuu, ĩtina wa w'o kwambatw'a na kũtw'ĩka Level 5. I went before the house, that is the County Assembly of Machakos, and I tabled a motion ĩkwasya kana sivitalĩ witũ wa Matuu wĩ katĩ ka nyamũ ĩtawa highway, na ma accident meekwa onthe, the facility cannot be handled. Victim ila syaetwe vaa, kwoou ve need ya to upgrade this facility from a level 4 to a level 5 facility. I convinced the honorable members na ma agree nakwa na ma approve kana sivitalĩ ĩsu nĩ yambatie ĩvike level kyaũ? 5. Ndawa nĩwathingĩlĩĩla vata wa kwaĩlya masivitalĩ no kana kũthĩnĩkĩa ũiiti wa mĩtũkĩ. Katika prayers syakwa, syĩndũ ila navoyie, navoyie syĩndũ itano. Item number 1, nĩngwenda casualty wing. Nũndũ mbasi yavalũka vaa ĩkwĩta andũ 50. Karumu kala matwawa vaa nĩ ka 9 by 9. Ũkethĩa vaioneka ũndũ meũita. Vau nasya, silikalĩ nĩtwakĩe casualty wing. Again, kũsoma ũndũ twoonie ĩvinda ya COVID-19, andũ makakwatwa nĩ thĩna wa oxygen, na ũkethĩa kũi oxygen. Tasya tĩke na mwĩta oxygen plant in our facility. Nĩ kenda ĩ oxygen ĩ produce within the facility. Na vandũ va kwĩkĩa mĩtũnginĩ, we just pipe to every department. And that was approved. The other issue that we agreed, ĩtaisye katika that casualty wing, tĩmbe na ICU, 6 bed capacity ICU. Na tĩmba na HDU ya 3 bed capacity. Kĩla kĩngĩ twaneeni, twasya within the facility, tĩmba na additional theatre. O ĩngĩ, Ndawa nĩwaweta sivitalĩ wa Matuu Level 4 wathela, nĩwĩkĩwa ũkava wa kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ kana casualty wing, oxygen plant, itanda sya ICU, nyũmba sya ũthĩnzi, X-ray, katĩ wa ingĩ, syonthe kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũiiti. As we talk, ĩ casualty wing yĩ Mbake, na nĩtũetie, nĩtũuie masini ĩtawa CT scan, nĩ ũiwe, na twĩna masini ĩngĩ ya MRI, nĩ ũiwe. Kĩla tweteele, ĩ building, ve vandũ vaigwa vekĩwa mũomo wa double, nũndũ wa nyamũ ĩtawa radiation. Nũndũ vakũnĩawa mbindu, vakũnĩawa X-ray, ve nyamũ ĩtawa radiation. Kwoou mũomo wĩo wĩkĩwa wa double. So we are waiting for the contractor atwĩkĩe mũomo wĩva? Atwĩkĩe mũomo ũsu wa double. Na ĩ sivitalĩ ĩsu, kana project ĩsu yavandiawa na three budgets. Budget ya myaka 3, mwaka wa mbee, wa kelĩ. The remaining bit, budget yao ĩthela next month. Nĩw'o twĩkaa, nĩw'o tũkũvĩtũkĩthya budget yao. So I want to need to confirm to you kana kĩu twenda vinyanĩ wa Ngai na wa silikalĩ ya Masakũ, that is going to be done. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Livoti yake Ben Mũsaũ nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo, na no ũseo tũkosa ũsũngĩo wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ o ũmwe ngalĩkonĩ ya Facebook. Nũkwĩtĩkĩlana na mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kana ve amwe silikalĩnĩ meũsiĩĩa kĩthito kya kũola vei wa mauta nthĩ ya Kenya? Ngalĩkonĩ ya Facebook ve mũndũ ũkwĩtwa Robiniz Sele easya yĩ mevo nũndũ manatheeisye immediately after maandamano mũthenya wa mbee. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũsũngĩo waku. Endeea na ũtũtũmĩa ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook na ngalĩkonĩ ya YouTube. Nĩtwĩtha tũyosa ĩkũlyo yĩkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kana ve amwe silikalĩnĩ meũsiĩĩa kĩthito kya kũola vei wa mauta vaa Kenya? Tiendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbũũnĩ, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school, kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Nĩtwasokethya, vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvea wa ũima wa mwĩĩ nĩkwĩthĩwe yĩandĩka maovisaa eanu ma ũiiti na kũĩkĩĩthya vena ũũngamĩi mũseo wa masivitalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Makueni nũkũkwata ũiiti ũndũ vaĩlĩte. Kĩĩ kyaumbũlwa nĩ minista mũveanĩ wa ũĩmi wa mwĩĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, Mwandu Joyce Mutua, ĩvindanĩ ya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ aũngamĩi ma mũvea wa ũiiti ma kaũntĩ ya Nyandarua, maũvundĩsyo ala matwaĩw'a sivitalĩnĩ wa Makueni Referral. Jacob Kyalo na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kũtongoesya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ ũũngamĩi na mũvea wa ũiiti silikalĩnĩ ya Nyandarua kũkonya ũndũ matonya kwaĩlya mũvea wa ũima wa mwĩĩ kaũntĩnĩ ĩsu, minista mũveanĩ wa ũima wa mwĩĩ vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, Mwandu Joyce Mutua, nĩwaweta kana mũvea ũũ wa ũiiti vaa kaũntĩnĩ ya Makueni nũkũendeea kwĩkĩa mĩtalatala ya kwaĩlya maũndũ ma ũiiti kwĩ ene nthĩ ma kaũntĩ ĩĩ ya Makueni. Mambo ya administration ya hospitali, tukiwa pia tunaongezea finance management ya hospitali, na vile tuna manage zile tunaita clinical services. Sana sana kuna ile tunaita the proximity technology, ambaye ni technology ambaye madaktari ambaye ni wataalamu wakiwa katika hospitali yetu ya Makueni Referral Hospital wanaweza pia kupea services kwa mahospitali zingine kupitia kamera, kupitia technology. Na hivyo inawezesha kuwa tukiwa na specialists wachache wanaweza kutumika katika mahospitali kadhaa. Pia wanaangalia vile tumemanage matters maternal health, sana sana ile technology ya heat stable carbetocin ambaye Makueni ilianzisha na ambaye sasa imeweza kukuwa adopted countrywide. Na pia kuangalia areas za specialization kama oncology, na zile zingine vile tumeweza kupata wataalamu. Kavindanĩ kau nake Juliana Syoweu, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Nyandarua, aineena vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kyelelo kĩnene kĩla kyatuma matambũka vaa kauntinĩ ya Makueni nĩ kũka kũsoma maũndũ ma kwaĩlya maũndũ ma ũiiti, na mũno nthĩnĩ wa kaunti ĩsu ya Nyandarua. Makueni has made a lot of stride on issue of digital health, maternal health, a lot of information in maternal health. And also, other than that, we're looking to see what else can we learn from Makueni in terms of governance and structure, the initiative and innovativeness in Makueni, because there is that heat table carbetocin, which has really worked in Makueni, and they've been able to reduce issues of maternal mortality and more so which are caused by postpartum hemorrhage. So we are here, we've engaged with the team, and they're so open, and we really like the reception, the openness in giving us information, and also as we were interacting, there's that area we've seen that there's also learning a few things from Nyandarua County. So we are here to learn more, to engage more, and also continually, it's not a journey which is stopping today. Continually we'll engage because there are those procedures, there are those policies they've come up with, which we would want to learn in Nyandarua so that we can make it better. We've seen they've increased their number of facilities to more than 230. Kuma vaa sivitalĩnĩ wa Makueni County Referral, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkumbĩlile ekali ma Ilingi Kitui kya Ĩtheo ĩtina wa mũndũ mũka kũvithũkĩwa na kũawa nĩ kĩng'ang'i kavindanĩ kala ũkũuta kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Athi. Kĩko kĩĩ nĩkyaumbũla ũkũlyo wa mĩtũkĩ kwa nzĩa nzũvĩĩku sya kũuta kĩw'ũ kĩtheu ũsĩnĩ ũsu na kũsiĩĩa ene nthĩ maikavithũkĩwe nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Vala Chief Officer wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui Gladys Kivoto na ũla ekwatĩanĩte na ene nthĩ kũmantha mwĩĩ wa mũndũ mũka ũsu, ũkũlilye ene nthĩ mesũvĩe vyũ yĩla meũmantha kĩw'ũ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũandũ Gladys Kivoto aineenea kĩsionĩ kya Ilingi kĩla kĩ Athi Kitui kya Ĩtheo ĩtina wa kũkũsya sese ya kũmantha mwĩĩ wa mũndũ mũka ũmwe na ũla ũnakwatiwe nĩ kĩng'ang'i, nĩwaweta vena vata wa kũmantha nzĩa sya kũkwata kĩw'ũ kuma ũsĩnĩ wa Athi, na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ kumana na mavithũkĩa ma nguũ na ing'ang'i. Kivoto nĩwaweta no mũvaka kwĩthĩwe na nzĩa sya kũkwata kĩw'ũ kwĩ ene nthĩ mateũlika ũsĩnĩ ũsu, no kana kũolanga mbanga sya ing'ang'i na nguũ kũvithũkĩa ene nthĩ o ũndũ ũmwe na indo syoo kĩsionĩ kĩu. Ona nasisya vaa kũtava kĩw'ũ kĩya no nĩ mbanga, kana ti mbanga? Wenda ũkethĩa kumaalya kĩw'ũ, ũkethĩa onethĩa nĩtũkenda ũkethĩa tũikuĩa ta vandũ vaya. Wĩthĩe nĩ vaasa mbee wa ũkya ũsĩ. Tyo tũkwona mĩũnda ĩkũkũnwa kĩw'ũ. Na tũkumaalya na kala katuma ĩ, tũkakũna kĩw'ũ kĩu kĩthĩa kĩ o vandũ mũndũ ũtava. Tyo ũtethĩa kyatethya. Kyu nĩ kĩndũ tũyũvikiria. Na we nĩmweetwe public participation, ũmũyũkaa kwa wingĩ. Nye ndyoka nayonea metho. Nethĩa ona ĩ syũko yo vo ũndũ iilye. Wĩthĩe kĩw'ũ nĩkyaumalw'a, wĩthĩe nũndũ kĩng'ang'i nye ne vaa mongũnĩ. Ĩ kana kanekĩta kana alĩkĩte no kĩng'ang'i mongũnĩ. Vandũ vetawa Kĩtengela. Na ikĩkĩa kĩkaingĩ. Ũla wĩsĩ ũvoo wa ũnĩ nũũ? Ngai nĩwe wĩsĩ. Kĩĩ nĩ ĩtina wa mũndũ mũka ũmwe kũawa nĩ kĩng'ang'i na mũndũũme ũkũũ mũnini na ũla ũnamũtananasya na kĩng'ang'i kĩu kuma kauntinĩ ya Makueni. Mpaka nũke kwĩa na andũ maitũ. Na ngĩthĩwa ũmwe wa kũmantha kyaũ, Catherine, mwĩĩ wa Catherine. Na neew'a ngoo yakwa yanenge wĩkwatyo ĩla nooka vaa neethĩa mwĩ na ngwatano na kĩla ũmwe asyaĩtye vaya, teka kĩngĩ tũkwate mwĩĩ wa Catherine nĩ kana tũmũthũmũsye. Ĩndĩ kĩla ndonya ũmwatha, mboya yakwa, kana mboya ĩla ngwĩw'ĩthya ngĩvoya nĩthĩa nĩ nenyu kĩvevanĩ. Na nĩnĩsĩ nĩtũkũkĩlya na kũkwata mwĩĩ wa Catherine. O na wĩ o vo, Gladys nĩwathuthya ene nthĩ kwĩthĩa na ngwatanĩo ĩvindanĩ ĩĩ ya mĩisyo no kana kũtata kũkwata ũsũngĩo wa kũtũa wa mĩisyo ĩsu. Kwĩ ũmũnthĩ, matalĩo ma mũndũ mũka ũsu nĩmakwatĩkana mũũndanĩ ũmwe vakuvĩ na ĩsyũko yĩu, vala ene nthĩ makũendeea na kũmantha mwĩĩ wa mwanake ũsu na ũla umĩte kũya Mavĩndĩnĩ, kauntinĩ ya Makueni. Kwosa pole sya, osei pole syakwa, na twĩke bidii twĩkatete onoa. Nĩsĩ Ngai nũkũikwĩka ta Ngai. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩ Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo watũvikya mwendonĩ wa saa 3:35. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ngalĩkonĩ ya vilingi tweethĩwa nake Sharon Ndinda. Tũyũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ũtukũ wa kwaĩla. Nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katano, kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa mbua, matu, na ĩndĩ masaanĩ ma kĩwĩoo sua ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 25. Kaũntĩnĩ ya Makueni kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, matu, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 31. Kaũntĩnĩ ya Kitui kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 31. Kaũntĩnĩ ya Ilovi kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, kĩseve, matu, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya, kaũntĩnĩ ya Mombasa kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu na sua masaanĩ ma kĩoko, na ĩndĩ masaanĩ ma kĩwĩoo mbua, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo.